Salut à tous! Aujourd'hui, tuto rodage moteur. C'est quelque chose qui est très important pour la durée de vie de votre moteur. Chacun y va de sa propre expérience. Voyons ensemble qu'est-ce qui est possible de faire, qu'est-ce qu'il faut éviter pour être sûr que votre moteur aura les bonnes performances et une longue durée de vie. Dans un premier temps, le matériel. Qu'est-ce qu'il vous faut? Premièrement, une voiture, c'est toujours mieux avec les roues. En cas d'emballement, on peut toujours arrêter le moteur ou le calmer. Donc vraiment, je vous conseille de toujours fixer les roues à la voiture quand vous faites le rodage de votre moteur. Un banc de démarrage de qualité avec de la puissance. Si possible, une batterie LiPo en 4S dedans. Ça permet de vraiment lancer correctement le moteur et éviter qu'il coince. Un chauffe-culasse ou par défaut un sèche-cheveux ou un décapeur thermique de manière à procurer une température minimum au moteur avant son premier démarrage. Un chauffe-bougie, du carburant de qualité. On peut faire un rodage au 25%, aucun problème. Si vous avez du carburant spécial rodage ou du 16%, c'est encore mieux. Mais globalement, pas d'obligation de ce côté-là. Ensuite, un bon chauffe-bougie et un tournevis et vous êtes pareil. Donc on va maintenant procéder au premier démarrage du moteur. Première chose donc, faire le plein de carburant. Avoir une bougie neuve, c'est très important. Un chauffe-bougie chargé, le banc de démarrage chargé lui aussi. L'ensemble des moteurs en général arrive avec un réglage, ce qu'on appelle d'usine, qui est plutôt paramétré pour le rodage. C'est le cas du P3TT que nous avons aujourd'hui. Le but de ma technique aujourd'hui, ça va être de faire 4 pleins au ralenti. Alors comme j'ai dit tout à l'heure, il y a plusieurs façons de le faire. Ce que je fais moi personnellement, c'est 4 pleins au ralenti avec un ralenti assez haut, assez élevé pour que les roues tournent. On laisse toujours le chauffe-culasse sur la culasse de manière à garder une température assez importante du bloc moteur. Et ensuite, on passe en piste avec un réglage assez riche, une très bonne lubrification du moteur pendant encore 4 ou 5 pleins de manière à ce que le moteur se libère et on peut ensuite commencer une carburation un petit peu plus nette. Deuxième solution, c'est de procéder à 4 pleins, voire 5, avec ce qu'on appelle un rodage à la japonaise. La japonaise, c'est vous ouvrez le carburateur au maximum, donc le boisseau de carburateur au maximum, et la vis de pointe au maximum elle aussi, de manière à ce que les roues tournent un minimum et avoir un maximum de lubrification du moteur. Pour faire venir l'essence plus rapidement au moteur, de manière à commencer la carburation, on va boucher l'échappement qui va augmenter la pression dans le réservoir et faire venir l'essence au moteur. Là, l'essence est arrivée au moteur, je peux le voir dans mes durites. C'est aussi important d'utiliser des durites transparentes. Comme ça, à tout moment, vous pouvez voir si on n'a pas de bulle d'air dans l'arrivée d'essence. Et ça, c'est quelque chose d'ultra important. La carburation doit toujours être effectuée avec du carburant dans les durites d'arrivée d'essence et de l'air dans le filtre à air. Surtout pas de bulle d'air dans l'arrivée d'essence, elle aussi. N'hésitez pas à mettre quelques de manière à ne pas avoir d'engorgement. Globalement, le moteur, comme ça, sur un régime de ralenti, il va durer avec le plein aux alentours d'une demi-heure. Vous pouvez vous poser la voiture dans un coin et puis aller faire autre chose. Vous êtes parti pour une demi-heure. Si par malchance, votre volant moteur vient à se coincer, vous avez quand même assez fortement insisté sur le banc de démarrage et le moteur ne veut toujours pas tourner, il vous faut un tournevis. Et là, vous allez faire levier entre le châssis et le volant moteur en y allant par petits à-coups tout doucement pour débloquer le volant moteur. Donc dans cette configuration-là, votre plein va durer entre 4 et 5 minutes. Vous êtes sur la voiture, mettez un casque et appréciez. Nos 4 pleins en statique sont faits. Maintenant, il est temps de passer en piste. On va faire un réglage qui permet de pouvoir rouler, mais avec une carburation qui est quand même très riche, que le moteur soit très bien lubrifié
Et surtout, le but étant de faire un seul roulage. Vous allez rouler 4-5 minutes, vous rentrez, vous refaites un plein. Le but étant de les enchaîner et de faire une seule mise en température. Encore une fois, c'est comme votre voiture à échelle 1. Au plus vous allez faire des démarrages à froid, au plus votre moteur va s'abîmer. À vous de jouer!